Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaihi min jami'il masyakil wa atubu ilaih. Al-Fatihah, khususan ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ila hadratir ruhi jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin was siddiqin was syuhada was shalihin, ila hadrati sultanina awliya sayyidina wa habibina wa syafi'ina Syekhina Abdul Qadir Jailani, ila hadratir ruhi al-waliyullah, al-waliyullah, summa khususan ila ruhi jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, fil masyriqi wal maghribi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa li masyayikhina wa li muallimina, innallaha yataghassahu bi rahmatihi wa ridwanihi, wa yughatti asrarahum wa fil jannah fadalaina min barakatihim wa asrarihim wa bi ulumihim bid dini bid dunya wal akhirah. Lillahi lakumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighul wasilah. Ya Rabbi khusshu bil fadilah. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warḍa 'anis sahabah. Ya Rabbi warḍa 'anis sulalah. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warḍa 'anil masyayikh. Ya Rabbi farham walidina. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warhamna jami'an. Ya Rabbi warham kulla muslim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waghfir li kulli munib. Ya Rabbi la taqta' rajana. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ya sami' du'ana. Ya Rabbi ballighna nazuru. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi taghshana binuri. Ya Rabbi hifdhanak wa amana. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waskinna jinanak. Ya Rabbi ajirna min adabik. Ya Rabbi warzuqna syahada. Ya Rabbi hitna bis sa'ada. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waslih kulla muslim. Ya Rabbi wafi kulla mu'min. Ya Rabbi nakhtim bil musyafa'. Ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Ya Rabbi, salli ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Fahtazza al-'arsyu turaban wa istabsyara. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Wamtala'atis samawatu anwara. Wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Subhanallah walhamdulillah. La ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Wa lam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlihi. Falamma istantahat talqu bi idhni rabbil khalq, wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami bi hurmatin nabi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fankasafat minhul buduru, mitsla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Anta. Salawatullah alaika. برق البدر ضاء وجهك يسعد برهما يا كريم الوالدين. مرحبا، مرحبا يا نور عيني، مرحبا، مرحبا جد الحسين. مرحبا يا نور عيني، مرحبا، مرحبا، مرحبا جد الحسين، مرحبا، مرحبا. مرحبا يا نور عيني، مرحبا، مرحبا، مرحبا جد الحسين، مرحبا، مرحبا. رب فاغفر لي ذنوبي يا الله. ببركة الهادي محمد. يا الله، رب فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. يا والي الحسنات يا الله. يا رافع الدرجات يا الله، رب فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. كفر عني يا ذنوب يا الله. واغفر عني السيئات يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. وصلاة الله تغشى عند تحرير السطور. أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير. صلى الله على محمد، مرحبا. رسول الله. صلى الله عليه وسلم، مرحبا. صلى الله على محمد، مرحبا. صلى الله عليه وسلم، مرحبا. يا رسول الله، يا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. Ngèrèng sadhâjâ. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الحديث: كل غلام مرتهن بعقيقته. أما بعد. Hadratul muhtaramin, para alim ulama, wa nakhussu bi dzikri Kiai Abdul Ghaffar sareng sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè laèn sè dhân kaulâ molja'aghi. Sadhâjâ tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus sè partama sè aropa'aghi dâmar dhisa neng è Gapporana, èngghi ka'dinto Bapak Haji Andi Warto, S.Sos., M.M. Sè kapèng duwâ' sè aropa'aghi dâmar dhisa sè bâdâ neng è Dhisa Cappiyâ, èngghi ka'dinto sè molja Bapak Muhammad Ikram Dahlan, S.Pd. Kong-langkong jhughân keluarga besar Ananda Yondi sareng Adek Eva, sè seppo èngghi ka'dinto Bapak Matbi sareng Ibu Normawiyah, Mak Tini, Pak Tini sakeluarga. Kong-langkong salèra'èpon Bapak Kadir, Pak Yondi sareng Ibu Puri, Mak Yondi. Sareng sadhâjâ para undangan, seppo tor anom rahimakumullah, wabil khusus dâ' ka sadhâjâ rekan-rekan Jam'iyah Shalawat Gung Mona. Lerres ghi, Ustaz, Gung Mona? Alhamdulillah, sè dâri Topotè, mudah-mudahan bisa bersahabat dengan kita. Amin. Jhâ' patè'è, dhâggi' bâdâ lagu-lagu sè kodhu dibawa, karna parnyo'onan panèka, Pa', kodhu èdhâsarè kalabân senneng pangghâliyân. Kalabân pamator dhân kaulâ dâ' ka sadhâjâ para hadirin, "La tahzan, la takhaf, wa la tahzan, innallaha ma'ana." Sènga' sampèyan jhâ' tako', jhâ' rèkong, jhâ' sèyal, karna sampèyan bân kaulâ èkabhâreng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè dhâggi' kita panèka bersenandung ria, bersalawat bersama Gung Mona dalam rangka walimatul aqiqah. Èngghi ka'dinto pottraèpon Ananda Yondi sareng Eva Gustini. Sè asmaèpon Muhammad Imdan Syarif Hidayatullah, putra kedua. Ajunan sadhâjâ sè samè molja, èstona bâdâ sèttong aghi' ka'dinto. Sè èkèkaè pottraèpon sè molja Bapak Matbi. Pasèra asmana Bapak Matbi? Kèng ta' èsabâ'. Tini, ngghi. Èngghi. Aura. Naura, ta? Èngghi. Naura. Ajunan sadhâjâ sè samè molja, nèka Pak Matbi berarti ngartè, Pak. Nèka bâdâ Pak Iyit mator, kan la rajâ sè Pak Matbi. Ngartè tandhâna. Mungkin hadir neng è walimatul aqiqah è Sarkapo. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi kèka nèka tekka pon rajâ kèngèng para rabu. Kèngèng. Ajunan sadhâjâ sè samè molja, kita berbicara masalah walimatul aqiqah. Ngghi. Kèka panèka, Pak, akadhi sè ghellâ'. Al-aqiqatu ra'sun alal maulid. Kèka panèka dzabhun ala ra'sil maulid. Sembelihan, sembelihan untuk anak yang baru dilahirkan, kemudian digunting rambutnya. Dhâddhi, ponapa sè èlaksana'aghi Pak Matbi sareng sadhâjâ na' potona, ka'dinto lerres. Sè nyama kèka saka'dinto. Coma para rabu sadhâjâ sè samè molja, penilaian laèn dâri alim ulama, sarrèna kèka ka'dinto hokom fikih, Pak, kadhâng berkembang, kadhâng ngala' tabarrukan. Èkèkaè embi'. Dâlem kètab jhâ' sakènga èkèkaè sapè ollè, Pak. Kèng coma rata-rata èkèkaè embi' ka'dinto tabarrukan. Niyaddhâ towan roma kacengkalanna na' poto sè cengkal akadhi embi' malar mandhâr èpatadâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna mandhâr dhâddhiyâ na'-kana' sè tundhu', tundhu' ka parèntana Allah, tundhu' ka parèntana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng ngormat dâ' dhing seppo duwâ'na. Polana kan pon onèng embi' sampèyan. Asana padâ onèng, jhâ' padâ orèng tanè. Mon sapè kobâsa, Pak. Tekka' nèng è Topotè sapè. Jhâ' li nyaman. Jhârân nyaman. Tapè mon embi' èsabâ' è adâ', apèngong. Èngghi napa bhunten? Èsabâ' è budi emmi' nèka, Pa'. Cekka'. La, pemahaman kadhi ka'dinto, embi' ka'dinto andi' sèfat cengkal. Sakèng kadhâng bân ajhi, Pa', èkamencowaghi ka jhâng-onjhângan è tahlilan. Bilâ ca'na ajhi èsabâ' èyatorè longghu ta' endâ' ka dâlem, ngoca' ajhi rowa. Ajhi sapa rowa? Hah? Ajhi pasèra nè, è bârâna nèka? Palèng ta' èkè-kaè, jârèya. Maksodda cengkal, Bapak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Enten ghânèka orèng ngabâdâ. Terutama neng è Salameddhân è Pajji Mudirun, Dhâggi'ân, tèngghu ghânèka, mon ta' èkoca'è. Cocok ka kaulâ, Kèng. Mara maso' ka dâlem. Acara èmola'ana atompo' neng è lowar. Èkoca' bân ajhi ghânèka. Mon kaulâ jhâ' ngoca' èyambâ' mana. Boh, mon ta' èyambâ' è bârâna, ta' mendhâng kè tahol. Kèng mon ghânèka tako' rassana, dângodâ-dângodâna kaya kèng. Mara, mara, ta' èkè-kaè jârèya. Artèna cengkal. Ajunan sadhâjâ sami molja, para rabu, para hadirin sami molja, ampon ngaghâli panjhennengngan. Bahwasanya akikah ka'dinto sembellian atas anak yang baru dilahirkan. Coma para rabu sadhâjâ sami molja, manabi mèreng dâ' ka hukumnya, aslina ka'dinto akikah 7 hari dari kelahiran. Tapè kan kaulâ mator ghellâ', hukum fikih berkembang. Bâdâ ulama sè ngollèyaghi sampè' 40 arè buru èkè-kaè, tadâ' masalah. Bahkan ca'èpon Imam Ibnu Hajar, mon la rèng towana ta' ngèkaè è bâkto ghi' kènè'na, bilâ towa akèka dhibi'. Pasèra panèka sè akèka dhibi'? Bâdâ conto, tarètan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akèka dhibi' Kanjeng Nabi ba'dan nubuwati, samarèna Nabi Muhammad èangkat dhâddhi nabbhi, dhâddhi utusan. Aponapa Nabi Muhammad matè èkèkaè lambâ' bân Sayyid Abdullah sareng Siti Aminah? Èngghi ta' andi' polana, Pa'. Dari keluarga tidak punya memang Rasulullah itu. Sèngghâ ta' èkèkaè. Lah, ketika Kanjeng Nabi pon èangkat jadi nabi, karena bâdâ Khadijahna, bâdâ biayana, Pa'. Sè nangghung biaya ka'dinto Siti Khadijah, soghina orèng ta' abi' sa-Mekkah, akèka Kanjeng Nabi. Bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqqa bi nafsihi ba'dan nubuwah. Èngghi ka'dinto Kanjeng Nabi akèka abâ' dhibi'na kaangghuy saampon omor 40 taon. Allahumma sholli ala Muhammad. Hukum berkembang, para jamaah sadhâjâ sami molja. Manabi pon onèng panjhennengngan, kèka sè pon bâdâ èlaksana'aghi, sènga', jhâ' weng-buweng, dhâbuna Kè Abdul Ghaffar. Dhika mon akèka A, embi'na sè sehat, teppa' kora. Fikih. Kora ceplos-ceplos kadhâng ka ra'yat, aparèng onèng. Nyarè sè lempo. Sehat andhu'. Mon ghering jhâ' kakèka. Ma' ta' ngallè panyakè'na ka ghungmona. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi kan? Dhâddhi kodhu sè sehat embi'na, tarètan. Nah, dhâ' nèka ollè bâdâ ghunana kaulâ tor-matorè ka'dinto. Dhâri sè ta' onèng sampè' onèng. Ajunan sadhâjâ sami molja, kèka ka'dinto para rabu, asal hukumnya sunnah. Tapè bisa dhâddhi wajib, padâna korban. Bârâmma sè sunnah? Sè sunnah sè pa' madbi. Sè èondi sunnah. Adhâ'âr dhâggi' sadhâjâ. Jhâ' sampè' bâdâ sè ta' adhâ'âr. Mandhâr ngennengnga sadhâjâ. Amin. Mangkèn bulân Rejjeb, pabânnya' adu'a. Kèka mandhâr ngennengnga. Dewan-dewan mandhâr ngennengnga kabbhi. Amin. Allahumma. Enten ghuwân. Pas bâdâ atanya ka kaulâ, "Puh, mon ngenneng kabbhi Kè Tahol, èsabâ' dimma?" Bâh, èngghi ngenneng acalon. Ngenneng acalon. Urusan panèka èpatoju' ta' èpatoju', sè matoju' Allah, bukan saya. Èngghi napa bhunten? Al-insan bit tafkir, wallah bit takdir. Teppa' pon sè acalon, nyabâ' ghâmbhâr, è lorong ollè kennal. Al-insan bit tafkir, wallah bit takdir. Allah sè nantowaghi, dhâddhi ta' dhâddhina. Kèng tadâ' jhubâ'na orèng nyo'onnaghi, nyo'on bhâghus, mandhâr dhâddhiyâ kabbhi. Aman. Amin. Allahumma amin. Sè pentèng aman, Pak. Jhâ' tokaran. Kaulâ ghellâ' kèngèng sorat dâri Kapolsek Talango, ta' langkong, Kè Tahol, kalau ceramah di mana-mana, Harapkan dari pemerintah aman. Tidak ada ricuh, tadâ' carok. Jhâ' carok polana pèlèyan. Èngghi napa bhunten? Bhunten kan nèka bâlâ ghulâ lep-selleppaghi polana bâdâ Pa' Kalèbun, bâdâ Pa' Ikram, bâdâ Pa' Ajandi Warto. Tèngghu sè padâ, Pa' dâri pamarènta, ampon jhâ' atokar sampèyan. Kèdhi' dâjâ lao' soker polana calon. Kosèngan ngakencar, bo ampon, rogi sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ajunan sadhâjâ sami molja, kèka sè samangkèn sonnat. Aponapa ma' sonnat, tarètan? Karana kèkana panèka ta' èrencana'aghi sabellunna. Maka sarrèna kèka sonnat ta' langkong Bapa' Matbi, Bapa' Yondi sakaluwarga kèngèng adhâ'âr dhâghingnga, bahkan palèng nyaman ngala' bâi dhâlemma. Malaèn pon, Pa' Matbi. Sènga' ta' mèlo bâi dhâlemma, sampèyan. Tè-atè napa? Karana kèkana sonnat. Tapè bâdâ kèka nèka, Pa'. He, Pa', bâdâ kèka nèka, kèka wajib. Nèka kodhu onèng bhidhâna, tarètan. Mandhâr manfaat, ya, tarètan. Sanaosa tatangghâna nyampèyaghi mandhâr bâdâ ghunana. Sè ta' onèng mandhâr onènga. Sè ta' kennal mandhâr kennala kaangghuy mona. Amin, Allahumma. Kèng jhâ' ru-kaburu, tennang. Roko'na bâtek ghâllu. Sè tadâ', sè kancana raghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè negghu' panerrang, tahan. Panyarang, tarang, tahan. Ètambâ'âna dhâggi'ân roko'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ kèka wajib. Ponapa kèka wajib ka'dinto? Kèka wajib panèka kèka sè èrencana'aghi sabellun lahir. Binè lahir 9 bulân bârâmpa, è? Bo, ta' tao. Èngghi maklum, sampèyan ta' tao ngandung. 9 bulân 10, bâdâ 10 bulân. Bâdâ 4 taon. Bo, bâdâ sè 4 taon. Bo, Imam Syafi'i èkakandung 4 taon. Lahir langsung ngapal Qur'an. Kira-kira sahabat-sahabat lahir hafal salawat? Qur'an? Tapè para rabu sadhâjâ sami molja, ka'dinto ebhu'na sabbhân arè apowasa bân ngajhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ajunan sadhâjâ sami molja, saamponna binè ngandung omor kèra-kèra 8 bulân sampè' 9 bulân, ètegghu'-tegghu' bân Yondi. Dhi', ètegghu'. Bâ'na mon lahir salamet tang ana' rèya, Dhi'. Mon, ngartè, Pa'? Ngartè, ghi? Èsalameddhâna bân ko'. Poko'na bâ'na salamet, ta' èoperasi-operasi, èkèka'ana bân ko'. Dina tekka bi' bârâmpa. Ghun mona èonjhângnga bân ko'. Tokang syuting èonjhângnga. Essonna ngala' sè bhâghus engko'. Ngala' esson mahkota, ta' ngala' esson bâ-bâbâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè sè pèyet. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka, Pa', manabi ènazarraghi mara panèka, èniyattaghi sabellunna, ternyata rajina Yondi sè anyama Tini lahir salamet. Awas, lo, andi' janji. Bârâmma ca'na Yondi ghellâ', Pa' Matbi ghellâ' ngoca' kèya, "Bâ'na, Na', poko'na salamet èkèka'ana, ngonjhângnga ghun mona." Wajib nèka, Pa', kèka'ana, Pa'. Mon pon wajib cara nèka kèka'ana, ta' langkong. Adhi' Yondi, Ibu Tini, jhâ' adhâ'âr dhâghingnga. Ampon paham? Lho, kadhâng ghânèka neng è anu, Pa', neng è kampong, panjhennengngan langsung menentukan. Bâ'na ana'na èkèka'ana, yâ mara, yâ embi'. Mara engko' mon ta' andi' mellèyaghiyâ, yâ mara, engko' èntarraghiyâ. Tapè sènga' bâ'na, jhâ' ngakan, jhâ' ngakan bâ'na. Bâ'na eppa'na, bâ'na towan romana, bâ' engkèn ghâllu, Pa'. Jhâ' laju potos cara ghânèka, para rabu. Artèna ghi' bâdâ, ponapa, Isa? Ghi' bâdâ kategorinya. Dhâddhi, manabi sonnat kèngèng adhâ'âr, manabi kèka ka'dinto, ponapa, wajib, ta' kèngèng adhâ'âr. La, ahèrèpon para jamaah sadhâjâ sami molja, ngèrèng so'onnaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ Ananda Muhammad Imdad Syarif Hidayatullah sè èkèkaè samangkèn, sadhâjâ pangorbananèpon Bapa' Matbi, sadhâjâ pangorbananèpon èngghi ka'dinto, Bapa' Abdul Qadir, kong-langkong pangorbananèpon Yondi, malar mandhâr katarèma'a dâ' junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor pottrana mandhâr dhâddhiyâ pottra sè soleh, tor sè soleha. Amin. Allahumma. Tantona ka'dinto para rabu, ta' sakadhâr amin, kita harus digarisbawahi dengan salawat. Kong-langkong salawat nariyah, ngèrèng areng-sareng. Dâ' ka Agung Mona, siap kan ya? Siap? Ya. Ngèrèng salawat nariyah. اللهم صل صلاة دائمة. الله تمن على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Moghâ katarèma amalla tuan rumana. Amin, amin. Ya Allah, moghâ katarèma amalla tuan rumana. Na' potona mandhâr jhâjâ'â sadhâjâna kèngèng barokah. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Dhâddhi, orèng nyo'on ka Pangèran kodhu lèbât labâng, tarètan. Entara ka Pa' Kalèbun, kodhu lèbât apèl. Èngghi napa bhunten? Èngghi, Pa'. Entara ka apèl lèbât RT, tarètan. Ta' bisa langsung ka Allah mon ta' lèbât Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampon ngaghâli? La nèka, Pa', mangkana kaulâ è ka'dinto mengnga', mon pas bâdâ orèng è antarana ta' poron, ta' endâ' ka salawat, orèng apa jârèya? Sabâb Allah Ta'ala ta' narèma parnyo'onanna kaulâ sadhâjâna mon ta' lèbât labâng. Pasèra labângnga? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adâ' rogina nèka, adâ'. Nangghâ' Ghung Mona pagghun ètabbhu. Èngghi napa bhunten? Nèka dâri jhâu, Pa', Topotè. Pokol 9 bâdâ Kalianget ghellâ' pon. Onèng kaulâ. Ngghi, pokol 9 ngghi. Bâdâ Kalianget. Cèng-tacèngcèng ghellâ', ca'na kaulâ ma' mancènga. Huh, ca'na kaulâ, bâh, ma' bâdâ orèng seragam mancèng. Kaulâ bâdâ tongkang rowa, Mas. Serius. Kètahol, abâlâ ka Topotè. Santrèna Kendong dâri Matalil Anwar. Bhunten ongghuwân, bertombet. Ajunan Dâjâ Sami Molja sè laèn, bâkto mangkèn Pa' Madbi, ta' parcoma ngonjhâng kaulâ bi' panjhennengngan. Kong-langkong, Bapa' Madbi, Adhi' Yondi kalangkong, sampèyan enga' ka kaulâ. Kèng sadhâjâna mèlo barokah, tarètan. Barokah. Ponapa sè nyama barokah? Ampo ètanya'aghi bân Dhi' Kus. Kètahol, bânnya' orèng acarèta barokah, kèng ta' tao ka maksoddhâ. Apa barokah? Kèyaè kadhâng adhâbu, "Ngghi, kèyaè dâri dimma, sampèyan?" "Ollèya barokah." Amin, kan? Apa barokah? Barokah ka'dinto para rabu, ziyadatul khair ala jami'i umuri. Tambâna kabhâghusân. Sampèyan mandhâr èparèngana lanjhâng partobhâdhân. Nèka kan barokah nyamana. Ngghi? Sè ca-kanca ghun mona mandhâr èparèngana barokah. Sè ta' andi' calon mandhâr nemmowa calon. Sè ta' abinè mandhâr bisa abinè. Amin, Allahumma. Sabâb, ca, dingngaghi. Orèng abinè nèko ghânjhârân malolo. Neng è kètab Adabul Mar'ah. Perhatikan, perhatikan. Negghu' binè, nyèddhing 20. Ghânjhârânna 20. Ta' caca mantan anyar, ta' caca mantan laju, padâ bhâi, padâ ngatèrès. Sè anyar ngatèrès, sè laju ngatoros. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi kerogop, Pak Yit. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ sami molja, panjhennengngan nyèddhing rajina ka compo'na, ngalotor dhusana, Pak. Dhâddhi, sampèyan manabi ampon maca istighfar malarat, ka Mekka la ta' andi' ongkos, terro èsapora bi' Allah, sènga' è compo'na jhâ' atokaran bân rajina. Setuju? Èngghi, tèdung apolong, jhâ' bânnè lèncak bâng-sèbâng, ta' nyèddhing. 20, aghâghâp ka bâbâ, 30. Ka bâbâ'ân bahaya. Hah? 40. Ta' kèng terrossaghi, kèng. Èngghi, ghi. Ngghi? Napa polè panjhennengngan, Pak, kasokan sampèyan? Mon ta' parcajâ, buktèyaghi tor-atora Kè Tahol. Ma' tako' leppas dhâri kenyataan. Dâpa' ka compo'na sampèyan, candhek tanangnga rajina sè binè', sèyom. "Dek, sayang, maafin aku." Siya. "Maafin aku, sayang." Sèyom tanangnga sè binè'. Ghânèka, Pak, caltongnga binè ka lakè sajân mantep. Aha, èngghi napa bhunten? Bâh, bâdâ kètab panèka, tarètan, kètab berkeluarga. Kaulâ nerrangngaghi mara nèka kong-langkong ghun mona ollè nyarè. Mayu, mon ta' nemmo neng è Tobodè nyarè Sarkapo. Bâdâ Ji Mamat sè dhâddhi pangadâ'. Amin, Allahumma. Bâdâ Pak Gus sè dhâddhi pangadâ'na, tarètan. Pak Dul, Ji Dul Gani. Bânnya' sè dhâddhi pangadâ'. Pateppa' kèng jhâ' co-koco, yâ. Mon co-koco, jhâ' nyarè-nyarè neng jhâ' sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sadhâjâ sami molja. Napa? Sampèyan mon akèka pon onèng. Manfaat akèka onèng. Samangkèn bârâmma mon andi' ana' ta' èkèkaè. Padahal rèng towana mampu. Sakèngnga ènthèng kaso bân sè ngècèghâ ka Jakarta, para rabu. Dâlem kètab Fathul Wahhab, èngghi ka'dinto manabi andi' ana' ta' èkèkaè. Dâlem kètab Fathul Wahhab èsebbhuttaghi, maka du'ana orèng jârèya, na'-kana' jârèya ta' bhâkal nyambhung dâ' ka rèng towana. Sulit kaangghuy nyambhung. Dâri ka'dinto ta' langkong akèka ka'dinto jhâ' kaghâbây ènthèng. Oke? Manabi sè kaonjhângan aromasa pottrana ghi' ta' èkèkaè, ngèrèng. Secepatnya pong-pong ghi' ta' powasaan. Urusan ngonjhâng ghun mona ghi' ta' hol. Nomer 2, sè pentèng kèkaè ghâllu. Èngghi mon ta' èonjhâng, bângo' èonjhâng, ghi ta'? Oke. Ollè ngessè'è. Ajunan sadhâjâ sami molja, lastarè èkèkaè Ananda Yondi, sènga', Cong, bâdâ tello' kawâjibhân, kawâjibhânna rèng towa dâ' ka ana'. Halo, sadhâjâ jhughân sè hadir. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi tello' parkara sè wâjib ka rèng towa ka ana'. Sè partama, èngghi ka'dinto, ayyuhsina ismahu idza wulida, aberri' nyama sè bhâghus ka ana'. Alhamdulillah, tarètan. Muhammad Imdad Syarif Hidayatullah nèka nyama sè molja. Mandhâr dhâddhiyâ moljâna ka kompoy sè ènyamaè ghellâ'. Amin. Allahumma. Muhammad asmana Rasulullah, Imdad Syarif Hidayatullah. Ka'dinto nyamana para wali. Nyamana mandhâr dhâddhiyâ wali, tarètan. Amin. Allahumma. Syarif Hidayatullah. Walina pèdhi'. Ayo. Hah? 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 Sunan Gunung Jati, yuk. Sunan Gunung Jati, Syarif Hidayatullah. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Yuk, lanjut. Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Muria Maulana Makhdum. Allahumma sholli ala Muhammad. Qasim, Sunan Kalijogo. يا رفيع السماء والدرج، أنفذت يدي رد الألم، يا أهيل الجود والكرم، والكرم. Sunan Gresik kondang èlmo. اللهم صل على محمد. Sunan Ampel falsafah moli-molè. Sunan Giri kembang dolananè. Sunan Bonang musisi gamelanè. Sunan Derajat pepali pitunè. Sunan Kalijogo wayanganè. Sunan Muria lemu tradisinè. Sunan Kudus gede toleransinè. Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha èlèng salawasè. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع السماء والدرج، أنفذت يدي رد الألم، يا أهيل الجود والكرم، والكرم. Kan kobâsa, Pak. Kobâsa napa bhunten? Boh, kè mon ta' kobâsa sakè' ghighi. Bâh, haram mon ghun dârâ padâ dârâ, tarètan. Ta' nyapo' dârâ sè mèra. Hadra padâ hadra, ta' nyapo' hadra sè ghung mona. Saka'dinto, ampon cabit-abit adzan. Saka'dinto sè bisa dhân kaulâ atorraghi, mandhâr barokah. Mandhâr dhâddhiyâ pottra sè soleh tor solehah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات. Moghâ kaparèngana tekka hajat keluarga besar Pak Matbi, keluarga besar Bapak Kadir, ya Allah, dhâddhiyâ pottra sè soleh solehah, èparèngana molja kaodi'ânna, sè kaonjhângan, ya Allah, nyo'ona parèngè omor sè lanjhâng, èpadâpa'a dâ' ka bulân Ramadan. Amin, amin. وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعل أولادنا من أهل العلم وأهل الخير. اللهم اجعل أولادنا، يا الله، من أهل العلم وأهل الخير. اللهم اجعل أولادنا، خصوصا محمد إمداد شريف هداية الله، من أهل العلم وأهل الخير وأهل الحديث وقراءة القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا بكرامة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, sala lopot nyo'on sapora, langkong dâ' ka sesepuh kita, Bapak Haji Junaidi, Haji Fahuddin, atas sadhâjâ kakorangan, kacangkolangan nyo'on sapora. Saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, èngghi ka'dinto kabâluto nompa' motor sakèng toron èsaronggi, saka'dinto bâdâ napa mator, sala lopot sapora'aghi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamin, ampon kastarè sadhâjâ tarèka saat siang arè mangkèn. Dhâri kabit pamaosan suratul Fatihah kantos akhèran pamaosan doa barokah. Malabâdâr ongghu-ongghu Adi Muhammad Imdad Syarif Hidayatullah, tor jhughân Adi Laura Nurul Maulidiyah Salsabila, dhâddhi na' poto sè soleh tor jhughân solehah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, sapotarana sadhâjâ onjhângan, sadhâjâ para alim, para ulama, sadhâjâ para kiai, para masyayikh. Sebelum abdhina ngatorraghi tembhâng-tembhâng kembali salatun Nabi, abdhina mator cangkolang amarghâ fasilitas yang kami tempati abhâng tèngghi, hormat sedikit pun ta' orangè rasa hormat. Langkong hasubidriki dâ' sadhâjâ para alim, para ulama, ajunan sè mulya Al-Mukarram Kiai Miftahul Arifin, tor jhughân Kiai Haji Abdul Ghaffar sadhâjâ. Tor jhughân kembali abdhina ngatorraghi tembhâng-tembhâng Shalawatin Nabi kembali. Setianya Putra Mahkota Audio dan juga Prima Record Production dan Paloy Kagadi di bawah pimpinan dari Putra Mahkota, tor jhughân èseppowè sareng Bapak Kades Dadan, tor jhughân pimpinan Tretan Yonti, sadhâjâna mator sakalangkong atas kerjasamanya. Kembali bersama Ustaz Samsul Arifin, sebelum ajunan sadhâjâ menikmati hidangan yang bakalan disuguhkan oleh sekeluarga ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad.